Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Nniɣ-awen-d, ttɛawadeɣ ara wen-d-xedmeɣ live s teqbaylit, wimi wagi, wallah, ça mérite ad wen-t-id-xedmeɣ s teqbaylit. Et donc, cif awen-d-hedreɣ. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d, llan lɛibad ufat, llan lɛibad heddren, ur xeddmen kra, llan kra susumen, xeddmen. Wagini, elle est très importante. Marki yiwen, par exemple, ma trumarkim tura ɣur-neɣ di tmurt, par exemple, ad irbeḥ yiwen lbak ur d-ihedder ara, neɣ ad iruḥ ad yaɣ ṭumubil ur d-ihedder ara, neɣ ad irbeḥ luṭu ur d-ihedder ara. Acuɣer? Parce que tella tiṭ. Tella tiṭ a wladi. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, justement, tiṭ-agi-nni, amek i d-qqaren i nekki lɣaci, nekki nwiɣ tura tiṭ-agi, ad tɣemzeḍ akkagi, atan tuɣeḍ yiwen s tiṭ. Cḥal d yiwen akkagi, sya akka taɣeḍ s tiṭ, txeddem akka. Et ça marche pas. Et donc, nenna-d a wladi, llan widak i iheddren ur xeddmen kra, llan widak i yessusumen xeddmen. F acu i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ nekkini? Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef annect-agi-nni, tusma lḥukuma n Lezzayer, asmi rran-aɣ-d les avions bac ad nruḥ ar tmurt, nnan-ak zeɛma c'est juste wid i yellan d'urgence, akk et tout. Et donc, umbeɛd, d'un coup, kksen les avions. Quand même, c'était incroyable. Comment que ça se fait? Xedmen les avions, puis d'un coup, kksen-ten. Ah, c'est qu'il y a quelque chose. Ce qui veut dire, au fait, yella lbeɛḍ dinna di le gouvernement-nneɣ, anida yenna-yas: "Ḥbes kan, ḥbes, ḥbes, ḥbes." Yenna-yas: "Plus ad nɛeṭṭel, plus lɣaci ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg wacḥal ara xellṣen." Et donc, xedmen-d lku-yagi-nni, anida, je suis sûr et certain belli yella kra n yiwen i investin des milliards neɣ des millions deg les hôtels-agi-nni akk, et cetera. Anida nnan-as ad ten-nečč pendant 1 an, 1 an et demi, 2 ans, ur ttruḥun ara ar tmurt, asmi ara sen-d-nefk toutes les conditions i ilaqen, ils sont obligés ad ruḥen, parce que wa yeḥṣel ur iẓer ara imawlan-is, wa yemmut imawlan-is ur ten-iwala ara, wa yehlek, wa kul yiwen, kul yiwen d acu d l'obligation i yesɛa. Wid i iruḥen ar tmurt, c'est très rare, au fait, anda ara tafeḍ yiwen iruḥ parce que il a envie d'y aller, neɣ yebɣa ad iḥewwes, neɣ kra ar tmurt. Et donc, lḥukuma, asmi texdem la condition-agi, tenna-yas win yebɣan ad iruḥ ar tmurt, ilaq ad ixelleṣ le billet, ad yernu 5 jours le confinement daxel les hôtels, ad yernu 100 euros chaque jour, plus le PCR, et cetera. Et donc, nnan-as, aya, nkalkuli, ad ruḥen 1500 personnes à peu près. Sauf que, asmi lansin ḍerba-agi, aṭas i yebɣan ad ruḥen, bɣan, iɛǧeb-asen lḥal ad ruḥen ar tmurt, et cetera. Lukan tura, par exemple, ṣebren lɣaci ur ruḥen ara deg la vague-agi tamenzut, zemren ad s-inin, tiens, aql-aɣ nmerreg-itt, à jour, ad nekkes des conditions. Sauf que, ldint les frontières kan uzzlen merra, même dinna, di les hôtels-nni deg tmurt, ils s'attendaient pas ad d-afen aṭas n lɣaci annect-nni. D'ailleurs, le juin-agi, le 1er juin, serrḥen i les billets, le 3 juin, ulac les billets. Acuɣer? Parce que les billets-nni, ur ẓriɣ ara acḥal, peut-être ahi 5000 neɣ 10 000 billets, neɣ je ne sais pas quoi, anida ruḥen le premier jour, merra nzan les billets-nni. Umbeɛd, wid akken i yesɛan les hôtels di tmurt ḥeṣren, hedren-d, nnan-as nekkni 1500 personnes i nesɛa nekkni les places. Sauf que 1500 personnes-nni ruḥen-d le double neɣ le triple i iruḥen. Ass-agi-nni, soi-disant, ffɣent-d des vidéos. Xedmeɣ-awen-d la vidéo. Ah, kksen-aɣ réseau. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, xedmen-aɣ-d anida, nnan-ak, par exemple, ẓer, aɛreq yakk, truḥ-iyi la connexion-nni kan. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo di Facebook-inu, anda i wen-d-fkiɣ yiwet texdem le masque, thedder-d d acu i yeḍran dinna. Et donc, fkiɣ-awen-tt-id, ur bɣiɣ ara wen-d-rnuɣ la phrase-nni, toujours la fameuse phrase, c'est une vidéo piège, neɣ c'est une question piège, anida lɛebd imi ara ixelleṣ acḥal ad yaweḍ ar dinna, ur yettaf ara d acu ara yečč, neɣ ur yettaf ara d acu ara isew, ur cukkteɣ ara ad yeffer udem-is, neɣ ur cukkteɣ ara ur d-yettfilmi ara d acu i iḍerrun. Tameṭṭut-nni i ixedmen akken lmask ad teḥku-d. Anaɣ daxel texxamt-nni tella. Ilaq ad ɣ-d-tesken la salade-nni i yellan akken daxel deg ufrijidiṛ. Ad k-tini, ha-tt-ah la salade i d-fkan. Tezmer ad d-tewwet akka un tour de caméra, akkagi i uxxam-nni anida, deg ṭṭaq-nni, d acu i yellan di berra. Acuɣer ur texdim ara? Acuɣer c'est une caméra fixe, neɣ d portable fixe, yerna ur yettḥerrik ara, yerna je suis sûr et certain belli sersen-t sur un trépied, ça veut dire c'est quelque chose de professionnel. Tebloki la connexion. Donc, annect-agi-nni merra, il y a de quoi réfléchir. Donc, ass-agi-nni, ur d-qqareɣ ara belli la vidéo-agi-nni d lekdeb, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli la vidéo-agi d ṣṣeḥ, mais nekkini ɣur-i, lɛebd nekkini, personnellement, nekki mi ara fqeɛeɣ f lḥaǧa, neɣ n'importe quel ifqeɛen f lḥaǧa, ad d-irfed aportable-is, ad d-ixdem live, ur d-iskan ara udem-is, au contraire, ad d-isken l'environnement anida yella. Ha-t-a huwa le camp anida ɣ-gren, ha-t-an ufrigidaire d acu i yellan, ha-tt-a tmeṭṭut-nni iga Rebbi ur d-tfilm ara udem-is, ad d-tfilmi kan akka kan, mais tameṭṭut-nni ur texdim ara absolument rien. Donc, on se pose quand même la question, est-ce que la réalité, c'est que d ṣṣeḥ yella wanect-agi-nni? Est-ce que tameṭṭut-agi d-iheddren akka d ṣṣeḥ yella wanect-a? Ur cukkteɣ ara nekkini anida ad sen-d-fken, tameṭṭut-agi k-iqqaren akka ulac aman. Llan les robinets quand même. Tella tkuzint anda ten-negren akkenni. Ila robinet n waman. Amek ara k-tini akkagi ulac aman, yerna lɣaci s-qqaren, wallah, taqerɛet n waman ma wwin-asen-tt. Quand même, il y a des choses anida ara ixemmem yiwen ad s-yini, Allah ɣaleb msakit d acu i sen-iḍran, il y a des choses xaṭi. Elle a insisté tmeṭṭut-agi, elle a insisté f tqerɛunt-agi n waman, armi d-iruḥ yiwen, yefka-yas-d, yewwi-yas taqerɛunt n waman meskin. Ihu! Ihu, anda tebɣiḍ truḥeḍ di tmurt, llan les robinets n waman. À la rigueur, tezmer ad d-nini, oui, yella robinet n waman, mais d acu, ulaḥ d aman. La rigueur. Mais nettat, non, ur d-tehdir ara ɣef waman-agi-ni. Et donc, est-ce que la vidéo-agi-ni, ass-agi-ni, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Anida s-nnan, tella lmakla deg winat. Amek tekcem dans un camp de concentration, ki mačči les hôtels, wid-agi nesmaɣ, c'est des camps de concentration, anida tekcem ar daxel, ur tugad ara f lehlak, bac ad truḥ ad d-tawi lḥeqq-is lmakla deg restaurant, neɣ ci d winna, tettagad ffeɣ ad tehlek, neɣ yella lmask. I wid akken i yellan akken zdaxel, i teqqar akken i tura ulac les masques, ulac les masques. Ɛni quand même, ulac les masques, fkan-am-d ad teččeḍ. Rfed am kemmi am wiyaḍ. Wiyaḍ ur yugaden ara kemmini tugadeḍ. À la rigueur, ma d agla tugadeḍ, ce qui veut dire teẓriḍ belli ad truḥeḍ ar dinna, lmakla ad am-d-fken s zdaxel-nni lmakla. Ad am-d-fken lmakla. Ay s-bloqué. Ihi, ce qui veut dire, ma d agla tugadeḍ fa ad kem-contaminin anda ad truḥeḍ akkenni, ben, awi lmakla yid-m. Awi afermaǧ, awi lxebz, awi aynat. Yerna ixeddamen i yellan dinna, dinna deg les hôtels-nni, tzemreḍ ad s-demandiḍ i n'importe qui, ad s-tiniḍ leɛnaya-k, aɣ-d-tefka asurdi, ruḥ awi-yi-d taxbizt, ruḥ awi-yi-d aya, ruḥ awi-yi-d aya, ad ruḥen ad d-awin, il n'y a aucun problème. Anida daɣen yiwen yessufeɣ-d la rumeur, yenna-yas belli les hôtels-nni deg tmurt, anida ulac akk axeddam dinna, ulac. C'est pas possible. Ur walaɣ ara nekki, ṭṭalaɛeɣ akk les vidéos i d-iffɣen, ur walaɣ ara les vidéos-agi anida d ṣṣeḥ ulac le personnel. J'ai pas vu. J'ai pas vu. Donc, annect-agi merra, d acu i nebɣa ad d-nini? Tagi, c'est la vidéo n tmeṭṭut-agi i d-ixedmen akka s lmask, ur d-teskin ara udem-is, ur d-teskin ara rien du tout, c'est une vidéo statique. Akka i wen-d-nniɣ, ma d agla vraiment d ṣṣeḥ yella wannect-agi-nni, ilaq ad ɣ-texdem akkagi, ad ɣ-d-tewwet au moins un tour n wanda i tella. Taxxamt-nni anda tt-gerren, lbungalow, neɣ je ne sais pas anda tt-gerren, u ma d-tewwet akkagi, un tour akkagi, ha-tt-a, ha-tt-a, ula akka xedmeɣ-awen-d un petit tour akka, ha-tt-a, ha-tt-a. Tezmer ad d-tesken anda tella. Init-iyi-d anda tella tmeṭṭut-agi d-ixedmen akka la vidéo-agi. Qu'est-ce qu'on sait, ma deg la Belgique i tella, neɣ deg la Suisse, neɣ deg Lezzayer, neɣ deg Fransa, neɣ anda tella? On sait pas. Donc les vidéos de propagande llant un petit peu partout. Ad wen-d-fkeɣ nekkini anida heddreɣ d tǧaret-iw ass-agi-nni, heddreɣ yid-s, tenna-k yemma-s daɣen truḥ. Ad wen-d-rnuɣ daɣen yiwet lḥaǧa. Bac truḥ yemma-s, d lpiston i yeḍran deg l'aéroport, bac ssulin yemma-s daxel l'avion truḥ. Ça veut dire txelleṣ en plus iṣurdiyen, bac as-d-afen amkan, bac ad terkeb sdaxel. Parce que aṭas i yeṭṭfen les billets, ur ssawḍen ad rekben. Aṭas n lɛibad i iruḥen l'aéroport, ttrajun melmi ara rekben, les avions ulac. Ḥebsen, parce que les camps de concentration-nni, neɣ amek i s-qqaren les hôtels-nni, ččuren. Ččuren, ça veut dire ur zmiren ad rnun lɣaci ar dinna. Ur nwin ara lḥukuma, ucaylellah, ur nwin ara belli acni lɣaci merra ara d-iruḥen. Donc tameṭṭut-agi-nni tenna-k, yemma tedda d yiwet tmeṭṭut, dduklent lwaḥid. Tenna-yak imir newweḍ ar Alger, tesken-iyi-d la vidéo, la vidéo walaɣ-tt, tenna-as leɛnaya efk-iyi-tt-id, tenna-yak ur zmireɣ ara ad k-tt-id-fkeɣ, acuɣer? Tettbin-d yemma, tettbin-d tmeṭṭut-nni i tt-ittɛawanen akken dinna, tenna-yak ur zmireɣ ad k-tt-id-fkeɣ. Eh ben, le groupe-agi-nni, temɣart-agi-nni, imi wwḍen ar tmurt, eh ben, ils ont été très bien accueillis, anida wwin-ten deg lbus arma d les hôtels-nni, imi ten-gar din ferqen-ten en trois groupes. Les jeunes, wwten-ten deg yiwen le bâtiment à part, c'est des duplex, anida wwten-ten à part, irgazen weḥd-nsen, lxalat weḥd-nsent. Tameṭṭut-nni, puisque tameṭṭut-agi tessi ad teṭṭef yemma-s, ur tezmir ad tt-teṭṭef, ẓer la connexion neɣ d acu, teɣra-yas i tmeṭṭut-nni i yeddan akken yis, win akken, leɛnaya Rebbi ḥader-iyi yemma, ḥader-iyi yemma, tesɛedda-yas-tt-id, texdem-as-d la vidéo, tessken-as-d anda tella yemma-s, tessken-as-d tella la télé, yella ufrijidiṛ, tella lmakla. Init-iyi-d, est-ce que d yiwen l'hôtel ur yexdimen ara lxedma-s akken i ilaq ad yettwaxdem, l'hôtel nniḍen i ixedmen lxedma-s normalement? Est-ce que, comment ça se fait deg yiwen l'hôtel ur sɛin ara ixeddamen, l'hôtel nniḍen llan ixeddamen? Comment se fait-il deg yiwen l'hôtel anida tenna-yas nekkni nella deg sin yid-neɣ daxel texxamt, alors que anda nniḍen ḥaca yiwet texxamt? Ruḥ tura kunwi, leɛnaya Rebbi, anwa ara tfehmem? Est-ce que c'est une méthode de persuasion bac ur nettruḥ ara ar tmurt, ataya yella lxuf akk, et cetera, donc ad nẓer d acu i yeḍran din ur nettruḥ ara? Neɣ est-ce que tout simplement d ṣṣeḥ da yeḍra wannect-agi-nni? Nekkini personnellement ur yumineɣ ara. Tameṭṭut-nni d-ixedmen akken lmask-nni, anida tessken-d ḥaca lmask-nni akkagi-nni, ɣur-i nekk personnellement, daxel texxamt-is i tella, daxel lbungalow-nni i tella, la caméra ad tt-turni, ad ɣ-tfilmi cwiya amkan-nni. Acuɣer la vidéo-nni, elle était statique? Ata nekk aql-i nhedder-awen-d, ṭṭfeɣ portable deg ufus-iw, des fois tettnehzay. Tameṭṭut-nni ur tettnehzay ara. Est-ce que tessers-itt, imi ara tesserseḍ akkagi incliné sur quelque chose, neɣ imi ara tili droit, il y a un trépied. Nekk ɣur-i, il y a un trépied, ça veut dire c'était quelque chose de professionnel, quelque chose ixedmen de professionnel. Init-iyi-d d acu d lmeɛna-s. Acuɣer i xedmen akkenni? Acuɣer tameṭṭut-agi texdem akka la vidéo-agi? Est-ce que la vidéo-agi d lɛali-tt, d ṣṣeḥ neɣ diri-tt? Est-ce que la vidéo-agi d ṣṣeḥ wayen i d-nenna neɣ d lekdeb wayen i d-nenna? Init-iyi-d d acu d lmeɛna i guguct-agi tura merra. D acu d lmeɛna-s? A wlidi, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ḥadret. Aql-aɣ 2021 yagini, neɣ 2020, 2020, à partir de 2021 yagini, neɣ de 2020, ad d-nini 2020. Ya ula di la manipulation, ama di lḥukuma, ama deg wayen nniḍen, c'est incroyable. C'est incroyable. Ya hedreɣ-awen-d yakan tikkelt iɛeddan, d awen-d-nniɣ ḥadret les vidéos de propagande. Anida ara wen-d-xedmen, par exemple, une vidéo, ad k-d-xedmen yiwet la moitié, ad k-ǧǧen. Ḥkiɣ-awen-d l'histoire-nni uberkan-nni d tmeṭṭut-is i yellan akken enceinte, anida yenna-yas upulis-nni, xdem lmask neɣ ur tkeččmeḍ ara daxel umiṭru. Tenna-yas, nekki ur xeddmeɣ ara lmask axaṭer je suis enceinte, ur zmireɣ ad respiriɣ. Yenna-yas, c'est une obligation ad tkecmeḍ ar daxel, nettat tenna-yas xaṭi, tewwet ad tekcem s ddreɛ, widak nnan-as ur tkeččmeḍ ara, argaz-nni iruḥ ad d-iger iman-is, tneɛel-iten tmeṭṭut-nni, tessusef-iten. Gezmen anda i hedren akkenni, anda i ten-tessusef akken, anda i ten-tedmer akken, ǧǧan la vidéo-nni juste à partir n wanida i ttɣaḍren ar lqaɛa tameṭṭut enceinte. Ce qui veut dire lɣaci merra, ils ont pas fait attention ad d-inin anida-tt la vidéo-nni, anda-tt la partie-nni tamenzut, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna d acu i ṭṭalen, ṭṭalen yiwet lḥaǧa kan, nnan-as juste, ayu iǧadarmiyen-nni, ayu iǧadarmiyen-nni, atan i s-xedmen i tmeṭṭut-nni, umbeɛd uɣalen ttɛayaren iǧadarmiyen, et cetera. C'est des vidéos de propagande. Ass-agi ur wen-d-qqareɣ ara belli lḥukuma d lɛali, ayen i texdem lḥukuma, ce n'est pas normal. On a le droit ad nekcem ar tmurt-nneɣ, on a le droit ad nẓer la famille-nneɣ, on a le droit ad nexdem merra ayen i xeddmen nutni. Ass-agi-nni, s'ils ont quelque chose contre les immigrés, ur cukkteɣ ara d aḥqar, c'est juste une question d'argent. Axaṭer imi ara tegreḍ lɛibad dans un hôtel anida ara txellṣeḍ 100 euros par jour, ça fait 5 ayyam, 4 ayyam 400, neɣ 5 ayyam 500 euros, ur cukkteɣ ara c'est une question nekreh Leqbayel neɣ nekreh Iɛraben. Axaṭer deg widak i iruḥen akka ar tmurt, mačči ḥaca Leqbayel i iruḥen, ruḥen daɣen Iɛraben. Donc mačči ḥaca nekkni i iruḥen. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ass-agi-nni ḥeqren-aɣ nekkni, ḥeqren-aɣ lḥukuma. Llan Iɛraben i iruḥen. Illa win i yettquduren akkenni, yenna-yas nekk ruḥeɣ-d ad votiɣ parce que d tamurt-iw akked et cetera. J'aurais bien voulu ad ɣ-d-seknen win anda yella. Anda teẓram lɛebd-nni daɣen i tura, ma mačči lḥukuma daɣen tura winna? Anida teẓram? Ur teẓrim ara. Zid ma wen-d-iniɣ, nekcem dans un système de manipulation, nekcem dans un système de propagande, ur neẓri ara d acu i nxeddem. Wagini tura i wen-d-nniɣ ass-agi nekkini, yiwen ur wen-t-id-iqqar. Yiwen ur wen-t-id-iqqar. Win i yebɣan yenɛel, yenɛel-iyi, win i yebɣan yeckeṛ, yeckeṛ-iyi, win i yebɣan ara, mais awi-d la plupart les vidéos n ṭalay tura, ḥaca les vidéos uskaray. Anda ad tessekreḍ fihin, ad tessekreḍ fa, wihin iḥqer-aɣ, wagi ixdem akka, wagi ixdem akka. Ya nebɣa ad nɛic, nebɣa ad nɛic. Ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ, ass-agi-nni, lḥukuma, elle nous punit. C'est de la punition. Asmi d-ixleq lḥirak-agi-nni, asmi d-xelqen akk les mouvements nniḍen, et cetera. Ani akka, ma tebɣam ad tesbinem iman-nwen belli tǧehdem, ad nekki toujours i ddreɣ. Ayya wihi tura ma tzemrem-iyi. Ahat ad kksen-aɣ les avions, ur nezmir ad nexdem kra. Rran-aɣ-d les avions d'urgence, kksen-aɣ-ten, ur nezmir ad nexdem kra. Ass-agi fkan-aɣ-d des conditions anida ur sent-nezmir ara. Ruḥ tura win i izemren ad ixdem kra, aql-aɣ merra, aql-aɣ ata wid i iruḥen merra, wid i iruḥen merra ɣer tmurt, la plupart ad ten-tafeḍ merra di République, neɣ di Stalingrad, neɣ anda ara ten-tafeḍ, neɣ deg Nîmes, neɣ deg Lille, neɣ anida, ad ten-tafeḍ tafeḍ merra qqaren nekkni contre lḥukuma, di ass-agi-nni, ruḥ ad teẓreḍ anda llan, ruḥ ad teẓreḍ acu ixedmen. Ya wladi, lḥukuma n Lezzayer, ils sont malins. Ils sont très, très malins. Ils sont malins, i wen-d-qqareɣ. Ḥercen, ẓran d acu i xeddmen, ẓran amek i ttmanipuliyen, ẓran. Ma bɣan ad d-iterwin lɛebd, ad d-iterwin. Ma bɣan ad refden lɛebd, ad t-refden. Tura, tura, ha wellah, ha wladi, tura, tedduɣ-d ad wen-d-xedmeɣ live-agi, iṭṭef-iyi yiwen i usawal-agi, iqqar-iyi-d bɣiɣ ad poser une question. La, poser une question. Ini-ak acuɣer l'équipe nationale ketben-asen deg trikwan-nsen s taɛrabt, acuɣer i t-xedmen ara s teqbaylit? Acuɣer, puisque langue nationale et officielle. Nniɣ-as win i, nniɣ-as aqbayli i t-ilsan akkenni iɛemmed, nniɣ-as winna, amek i s-qqaren, les supporters i yettruḥen akken ar stade, ɛemmden, ɛemmden merra, merra ṭṭalayen les intérêts-nsen. Win i yelsan akken atriku-nni, yeẓra l'intérêt-is, ad iruḥ ad ilɛeb, ad iruḥ ad irbeḥ iṣurdiyen, et cetera. D acu i tuqeɛ lmeɛna mi yekteb s teqbaylit neɣ yekteb s taɛrabt? C'est comme ça, c'est comme ça. Ɛyiɣ, a wen-d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, a wen-d-iniɣ, ula d nekk ara ɛyiɣ. Parce que nniɣ-as, wellah, ma ɛawdeɣ ad sfiqeɣ, niɣ aqbayli, ma ɛawdeɣ ad sfiqeɣ ɣer rien du tout, et puis ad iddu lḥal, ad iddu lḥal anida ad ttwaliɣ des vidéos am tigi-nni, anda ara ttekren iman-is, ad s-qqaren nekkini helkeɣ, thelkeḍ ur ttruḥ ara. Thelkeḍ, nekkini helkeɣ ur ttruḥ ara. Ẓriɣ lɛibad helken, nnan-ak jamais ad ruḥeɣ, on sait jamais yeṭṭfen dinna, on sait jamais ad helkeɣ dinna, on sait jamais. Nekkini, ass-agi-nni, ma d agla, yemma, atan yemma, i tt-irḥem Rebbi, attan temmut, ass-agi ad d-inin tehlek qrib ad temmet, ad s-iniɣ ur ttruḥuɣ ara, parce que ur ẓriɣ ara ma ad awḍeɣ ar dinna, est-ce que ad blokiɣ neɣ ur ttblokiɣ ara, est-ce que zemren ad ṭṭfeɣ lehlak dinna neɣ ur ttaṭṭafeɣ ara. Yiwen izmer ad k-yini nekk ad ruḥeɣ. Ḥkiɣ-awen-d yiwet tikkelt l'histoire-nni, anida wen-d-nniɣ, argaz-nni ur yesɛi ara lekwaɣeḍ, baba-s iruḥ ad d-iṣubi yiwen, après iṭerḍeq-as waẓar dagi, iparalizi, qrib ad immet, ur yesɛi ara lekwaɣeḍ. Nnan-as ad truḥeḍ ad teẓreḍ baba-k, ad k-ruḥen lekwaɣeḍ, ad teqqimeḍ dagini, ur teẓreḍ ara baba-k yemmut. Ixemmem, ixemmem, ini-ak ad qqimeɣ dagini, ma meqqar-ik, ha-tt-a. Tagi ḥkiɣ-awen-tt-id yakan. Ḥkiɣ-awen-tt-id. Anida il y a un choix. À un moment donné, il y a un choix. Win i yebɣun ad iruḥ ar tmurt, parce que il y a une obligation. Nekkini ur s-qqareɣ ara acuɣer i truḥeḍ, parce que yebɣa ad iruḥ, parce que yesɛa une urgence, parce que ilaq ad yuɣal. Anida ssneɣ nekkini, lɛibad dagini ḥeṣlen msakit, ur sɛin ara iṣurdiyen, buṣan, ur zmiren ad ruḥen ar tmurt, ur sɛin ara iṣurdiyen, ur sɛin ara même pas zedɣen deg l'hôtel, ur sɛin ara rien du tout, absolument rien. Eh ben, msakit ččan tiɣrit. Ilaq ad ruḥen, ad ruḥen. Je préfère lmizirya daxel les hôtels-nni neɣ je ne sais pas quoi, au lieu ad qqimen dagi di Fransa, ur sɛin ara msakit même pas i s ara ɛicen. Donc, widak-agi-nni, ass-agi-nni ma d agla ruḥen, c'est leur droit. Ruḥen f yiman-nsen. Ass-agi-nni ur ten-nettḥasab ara. Mais on aimerait bien ad yili yiwen neutre, wa ɣ-d-yini exactement ce qui s'est passé là-bas. Bac ad wen-d-iniɣ ass-agi-nni ur ttwaḥqaren ara les immigrés dinna di tmurt, ttwaḥqaren. Ma nniɣ-awen-d ass-agi ttwaḥqaren, skaddbeɣ, ahat ur ttwaḥqaren ara. Akka i d-nniɣ, ttwaḥqaren ur ttwaḥqaren. Tant que ur ẓriɣ ara s wallen-iw nekkini. Tant que ur ẓriɣ ara s wallen-iw d acu i iḍerrun dinna, tant que ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ. Donc, lɛebd nekkini, zemreɣ ad ruḥeɣ dans n'importe quel endroit. Ad wen-d-xedmeɣ la vidéo anda lɣaci ttnaɣen, anida bu iɛejjaren, neɣ Leqbayel, neɣ je ne sais pas quoi, ad wen-d-iniɣ, ha-t-an lḥukuma, ha-t-an lḥukuma akken nettnaɣ. Est-ce que d ṣṣeḥ tella lḥukuma dinna? Ur neẓri ara. Ma llan neɣ ulac. Donc, ḥadret a wladi, la propagande, elle est très, très importante. Nniɣ-awen-d, le mois de juin, le 1er juin, nnan-d ad zenzen les billets, le 2 juin neɣ le 3 juin, ḥebsen les billets parce que lḥukuma n Lezzayer ur nwin ara ad ṭṭfen aṭas lɣaci, ur nwin ara ad ɛicen merra lɣaci, parce que lehdur merra i ḥekkun lɣaci, ama deg les lives, ama d buy gar-asen, ama d les familles, qqaren-as merra ur nettruḥ ara, ur nettruḥ ara, ur nettruḥ ara les conditions-nni. Umbeɛd imi walan les billets ruḥen, akka am les stades par exemple. Les stades par exemple, ad zzenzen le nombre de billets ara ikecmen ar le stade. Ma d agella ass-agi nnan-as ahat ur neznuzu ara 10 000, as-inin ad nexdem ḥaca 7 000. Ma walan 7 000-nni nzan, as-inin vas-y xedmet darḍa les billets bac ad d-rnuḍ ɛad 3 000. C'est comme ça. Donc lḥukuma tenna-yas ass-agi-nni ad nzenz les billets-agi-nni 750 euros neɣ je ne sais pas quoi, parce que tamɣart-agi wen-d-nniɣ akkagi tella dans un duplex weḥd-s, la télé, afrijidir, ṭṭalaɣ-tt la vidéo, ẓriɣ-tt s wallen-iw, s wallen-iw a wladi i tt-ẓriɣ. Mačči d lbeɛḍ i yi-d-yennan. Lukan yenna-yi-d lbeɛḍ ur n-qqareɣ ara kini. Ila kra n wass i wen-d-nniɣ, yenna-yi-d yiwen deg la propagande. Heddreɣ-awen-d, qqareɣ-awen-d yenna-yi-d yiwen, ɛla ḥsab n wayen i d-ḥekkuɣ nekkini. Imi ara wen-d-heddreɣ ɣef la psychologie, ara wen-d-heddreɣ ɣef les pathologies, et cetera. Ur bɣiɣ ara ad d-ddreɣ lɛebd-nni i yi-d-yennan akken, qqareɣ-d nnan-iyi-d. Mi tagini, la propagande-agi, anida la vidéo tmeṭṭut-agi-nni tesɛa lmask, sɛeddaɣ-awen-tt-id bac ad ẓreɣ acu ara txedmem. Anida la vidéo-nni nniḍen, walaɣ-tt s wallen-iw, malheureusement tameṭṭut-nni teggumma ad yi-d-tefk la vidéo-nni. Parce que, soi-disant, parce que tella yemma-s dinna tettbin-d, en même temps daɣen tameṭṭut-nni yettsukipin akken deg-s daɣen tella dinna. Ur yi-tt-id-tefki ara. Wamma wen-d-xedmeɣ la comparaison. Anida yiwen ad k-yini nettwaḥqer di tmurt-nneɣ, yiwen ad k-yini alḥemdulillah Rebbi nettɛic di bien. Anwa ara tamneḍ tura, leɛnaya Rebbi? Anwa ara tamneḍ tura? Ha-tt-a. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Ḥadret iman-nwen. Ḥadret, ḥadret, ḥadret. Xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo live, d'ailleurs ata deg lpark-nni lliɣ, ata. Di lpark-nni tikkelt tɛeddan, anda wen-d-sekneɣ l'hôtel des insectes. Anida wen-d-nniɣ les insectes, tizizwa, iferṭeṭṭa, iweṭṭufen, akk, et cetera. Ttɛicen deg yiwen wemkan, ur ttnaɣen ara, anida nekkni ad nettɛic dans un immeuble, nettnaɣ, wa yettɛayar wa, wa ixeddem la musique à fond, wa yettnaɛil wa, wa yettdragi wa, wa ixeddem akka, wa ixeddem akka, gini. Ce qui veut dire, au fait, nekkni d acu i ɣ-yenɣan, nɣan-aɣ, mecki ara nekreh yiwen, ad d-iruḥ yiwen ar ɣur-neɣ ad d-yini, wihin d yir lɛebd, même neẓra mačči d yir lɛebd, ma t-namen parce que nekreh-it. Même ur s-d-nekkis ara quelque chose parce que nekreh-it. L'essentiel, c'est que ur s-d... Salut. Belɛebd, ouais. Donc, ass-agi nekreh-it. Donc, ass-agi, on est obligé ad t-namen. Nacu daɣen i nesɛa yiwen daɣen yiwet lḥaǧa, c'est que neddakkal tous ensemble bac ad d-nini lɛebd-ihin diri-t, wa s-nesṭeɛ l'étiquette diri-t, akken ara t-kerhen merra ad t-ẓren diri-t. Ya wlad, yefka-yaɣ-d Rebbi leɛqel. Yefka-yaɣ-d Rebbi leɛqel, yefka-yaɣ-d, il nous a choisi parmi les animaux. Et donc, ass-agi-nni, mi ara ṭṭalayeɣ, par exemple, anida les animaux bu gar-asen ttemɛawanen, anida ara ṭṭalayeɣ nekkni bu gar-aneɣ ur nettemɛawan ara. Ḥaca, smeḥt-iyi, je ne vous juge pas, heddreɣ-d en général. Et donc, ass-agi-nni, yefka-yaɣ-d Rebbi aqerray, ilaq ad nmeyyzet. Ass-agi-nni ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ha-t-an i yeḍran di tmurt, alors qu'on ẓer ara. Nekk sɛiɣ un proche nekki ar ɣur-i nekkini, anida meskin, iruḥ ad yali deg l'avion, yesɛa lbiyi, tellement yella lpiston bac ad kecmen, bac ad ruḥen ar tmurt, anida xellṣen, dinna deg l'aéroport xellṣen lɛibad, lɛebd-agi-nni meskin, i yellan akkagi-nni, yesɛa lbiyi-is, yesɛa la place-is daxel l'avion, anida ur idda ara, ruḥen ddan wiyaḍ. Lɛibad xellṣen en plus bac ad ruḥen. Tfehmem-iyi-d? Ils ont payé plus cher bac ad ruḥen. Donc, ass-agi-nni, est-ce que wid i d-ixedmen akka les propagandes-agi-nni, est-ce que bac ur ttruḥun ara lɣaci bac ad afen iman-nsen amek ara ruḥen nutni ɣer aya? Est-ce que d lekdeb? Donc, ur zmireɣ ara nekk ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ absolument rien. Acu ara wen-d-iniɣ kan? Faites la différence entre la propagande, faites la différence entre quelque chose de réel. Ẓret ayen i walan wallen-nwen, qqaren-as, llan rebɛa iḍudan gar tiṭ d umeẓẓuɣ, ha-ten-a. Ad amneɣ s wayen ẓriɣ, ur ttamneɣ ara s wayen sliɣ. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi, juste ad d-rnuɣ daɣen yiwet entre parenthèses, mi d-xedmeɣ les lives-nni en français. Ttblokin-iyi, llan lɛibad ttblokin-iyi Facebook, yiwet tbloki ar 137 vues, yiwet tbloki. Nekk bɣiɣ ad sen-sɛeddiɣ juste un message i wigi, ad sen-nɛiwed lḥaǧa. Blokit neɣ ur ttblokit ara. Nekkini asmi t-id-sɛeddayeɣ, xedmeɣ les lives s teqbaylit, bac ad wen-d-fkeɣ tamussni-inu. Dinna ma yella tblokim-iyi la vidéo, yettqerḥ-iyi lḥal. Ass-agi s tefransist i t-id-xedmeɣ, je m'en fous. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que nekki, le live-nni ad xedmeɣ kan, je le télécharge et je le mets sur YouTube. Et YouTube-nni ttceyyiɛeɣ-t i les associations. Tfehmem-iyi-d? Ça veut dire nekk ass-agi-nni di Facebook, win i yebɣan ad itbeɛ ayen i d-xedmeɣ, Allahumma barik, c'est très bien. Win i yebɣan ara d-itbeɛ, ur d-itabaɛ ara. Donc, blokit-iyi Facebook, blokit-iyi win i iɛeǧben, nekk ça m'est égal. Ça m'est égal. Ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Sur ce, ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen merra. Ncallah ad truḥem merra ar tmurt, wa twalim les familles-nwen, wa twalim merra wid i yeɛzizen fell-awen. Ncallah tamurt-nneɣ ad tqeɛɛed, wissen, on sait jamais, ad tqeɛɛed, wa nettruḥ, wa d-nettnuɣal am zik. Akkagi, ad awen-d-iniɣ ṣaḥit ihi, merci beaucoup.